Shar tersar nar ngae, miqjeq-anr byaev ya-awr nae, ngar taelar-euq ma. Nawr nuima-anr tsaqni, poer-awr nae geur-eu jeq, ngar nawr lawrnaeq ma. Ngaq-euq nuima nawr lawrnaeq ma. Shardawq nar maqtser poer-eu jeq, nawr ngaq-euq nuima-anr za mawf-eu mae. Nawr mawrlar gar taef haw maqngeur, ngaq lafkhoer haw-anr le-awr nae, ngaq nuima-anr hawmawr luf-eu mae. Ngar nawr ngar dir uqduq tanr-eu nuima nae, ciqpoer ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Ngar nawr ngaer-euq iqbax-anr pyaeqnaeq laf, nawq taef ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Yawmuiq jawr dzoeq-eu Sanqpaq khoertav Sanqpaq, nawr zawr huiq-awr muiq-eu mae. Ngaq nuima saflar, ngar khardaef khoerkeuvni, nawq taef uqduq tanr ma. Ngaq nuima nawr lawrnaeq ma. Shardawq nar maqtser poer-eu jeq, nawr ngaq nuima-anr za mawf-eu mae. Nawr mawrlar gar taef haw maqngeur, ngaq lafkhoer haw-anr le-awr nae, ngaq nuima-anr hawmawr luf-eu mae. Ngar nawr ngar dir uqduq tanr-eu nuima nae, ciqpoer ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Ngar nawr ngaer-euq iqbax-anr pyaeqnaeq laf, nawq taef ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Ngar nawr ngar dir uqduq tanr-eu nuima nae, ciqpoer ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Ngar nawr ngaer-euq iqbax-anr pyaeqnaeq laf, nawq taef ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Nawq taef ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Dawqcawq puq ma, ngar saqlaqma burdav byaevtser aqma deuq-euq danzar-anr nae, aqdui aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr aqma yawbui-anr tafler-awr nae bisiq bigaq uqtaf kurcawq lar-euq ma. Nymr heugar keuvlar-eu nyiq siq bala-anr ghaq 13, 14, 15-anr aqma yawbui jav ma. Yawbui heu aqgar bui nga laer ngeur nar, haeqgar yaerdawq khawf nymr-anr bui ma. Tsuif nuikhof-eu garkawv uqdzan nar, tur-awr yawshaef bya-awq laer taq-euq ma. Yawshaef bya-awq laer aer ngae, heu aqdui yawqghaq nav yawmuiq jeq mr mawf mir-a. Aerkhawf ni aqduimaf maqmr nya jeq jav nya lawr. Aerkhawf ni haeqgar yawbui heugar aqdui Miqyaer gar mr zaq ghawqmya ghaq-anr ghoe-awr nae, aqdui yawshaef bya-awq, guiqlanq pyeuf-awq laer heu yawqha daefzir-anr maqaer, yawqha-euq zawf-eu jir-anr yawshaef bya nya guiqlanq pyeuf nyani maqaer, Kalizaq mur-anr guiqlanq pyeuf nyani yawshaef bya naeq nyani maqaer, yawqha aqyuif aqnyir jawqlawq jawrlawr jawr-eu tsawrhaq deuq-anr yawshaef bya nyani, guiqlanq pyeuf nyani, yawmuiq jeq mr nyani, aqyawf-aer jan-awr nae yabya naeq nya zaq mr naeq nya nga laer yawqha daefzir-anr nae mrdov laf nyani gharduq, iqgar yawbui heugar aqoe-awr nae tiqkawv lof-aer dzawgeuf le-awq laer, tiqkawv lof-aer dzawgeuf ma laer khawf kurcawq jeq pyeuf ma arlawr. Aqdui aqma deuq-anr nae zaqmiq aqbur yawqghaq navluf-anr yawbui heugar oe-awq. วันที่ 13 ngae nan, naqliq 8 laf khawf-anr nae naqliq 12 laf-anr keuvni tsawrmyanr dawv-awr, khoergar nae nar aqduimaf hawq dzaq-awr, hawq heubymr nar aqduimaf irkanr nae laeqhmq-awr nae oe ma. Aqjeq mirnae lawr nga laer ngeur nar, aqduimaf armyav ghaq oe-awr nae, aqyawf-aer awqnyoer janr-eu khoer khawfni, aqyawf janr nar tsaqler-a laer khawf maqsiq nya uqtaf, nar aqduimaf tiq ghaq tirghaq khawf cawqcawq taf mawf-eu mirnae, dzaqbyawr hmq tiq ghaq tiqjeq cur nae tiqkawv lof dzaq tafle-awr cawqcawq taf-eu jeq pyeuf ma lawr. Heugar nae nar naqliq 1 laf-anr danqbae-awr nae parbui tsaf lef ma, yawbui heugar duq. Nar aqma yawbui heugar oe ngae aqdui aqjeq ya laeqhmq lef nga laer ngeur nar, tiq arbui hawr nae uqghmq hawr nae javghaq javlur lawr. Nar nyiq jeq tiqjeq nar, pyur 300 baf aqdui dzaqpoeq dawrpoeq heugar heumyav nan yadzaq-eu gharduq pyur 300 baf laer za laeqhmq lef-euq mae. Mirnae yawqghaq navluf-anr aqma yawbui heugar oe-awq laer kurcawq ma. Yawqghaq navluf khoertav Miqyaer bosav de. Dawqcawq puq ma, aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma de. สวัสดีค่ะ Tersar gaqlar mir-a lor. Gaqlar maqgaqlar maqngeur nar aqjox nya laer tiqpov aernaeq laf sher. Nymq mr nga naeq-aer 22 ghaq, 20 ghaq jeq dzawrluf nga de arlawr, aqyuif aqnyir deuq. Yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma lar anr dzeur-eu nar, tiq laer tiqpov toeqnaeq laf sher arlawr. Tiq laer tiqpov toeqnaeq laf sher, aqyuif aqnyir deuq arlawr. Yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma de. Nymq mr Duimaer laq, Duimaer Dzerbuiq dawqcawq puq ma de. Khoerjeq ngar tersar cuiv narhaq arlawr. Gaqlar mir-a, gaqlar mir-a. Gaqlar mir-a, aqyuif aqnyir deuq le. Nymq mr tiq ngar taev lar-euq maqngeur arlawr. Ngaq naeq-aer lavcaw-euq heumyav ghaq jawrluf mae, aqyuif aqnyir deuq. Aerkhawf ni-aq, nymr nmr aqyawfmaf bi anrlar ma arlawr, yawduirma tsaqler-a. Nymr tiq ngar jeq yaerbof dzaw ya smr ghaq arlawr. Aqduimaf naeq-aer dawqcawq puq lar-awr sarkir kamq lar-awr nae arlawr, byaerjeq bisiq bigaq lar-eu lawr. Dawqcawq puq lar-eu jeq arlawr. Uqshoe aqduimaf nae yagaq-euq nar, aqma-euq yawbui ค่ายสตรี arlawr, saqlaq maqbur jav nae bisiq bigaq taq-euq lof-aer arlawr, วันที่ 12-anr nae 15-anr keuvni heu arlawr. Yawqghaq navluf aqma deuq aqbur deuq lawr, uicuiv nawr yawbui heubui aqjox-aer nga, Miqyaer aqjeq mrmawf nga laer siqnya mawf-eu ngeur nar oe-awq laer heu kurcawq ma de arlawr. Argaq mawqpov-awr ardov lawq gaq, dawqcawq puq ma de arlawr, narhaq luf ma de, guiqlanq huiqma dov arlawr, guiqlanq huiqma cantae naeqlaf-eu. Teumirnae yawqha pu-anr jawrluf-eu aqma deuq-anr bae ghaq bifnaeq bifnaeq-aer, gar aqma yawbui-anr bilar-awq laer jir bisiq bigaq-eu jeq pyeuf ma arlawr. Nar aqyuif aqnyir deuq-or, ABS 36 deuq gharduq arlawr, nymr nawr arsaq saq-aer ngae khawf tiqpov par-aer pov ma siq nga. ABS 36, ABS 3, ABS 6, ABS 2 irkanr jawr nae dzawluf-eu yawqghaq navluf arlawr. Haeqgar heupov smr siq bala-anr ya oe nga de arlawr, smr siq bala วันที่ 5 วันพุธ ngae nan tsaq nga. Arlawr, smr siq bala วันที่ 5 nymrtsanr pov-aq, tiq ghaq taef-aer khawf maqya gardov nga, yawqghaq navluf ya oe jir nga arlawr, irkanr paw jawr nae dzawluf-eu deuq jir ni, ABS aqgeu lafsof dzawluf-eu maqkaq, oeq ngaq kof nyiq smr oeq ngaq kof shif, nawr dzawluf le laer ngeur nar yawqghaq navluf ya oe jir nga arlawr, heupov-aq tiq ghaq taef-aer khawf maqgardov ni arlawr. Armyav laf-anr ya oe keuv jir nga nar, 10 laf-anr nawr ya oe keuv jir nga arlawr, 10 laf-anr. Tser maf paw jawr-aq gar jawr khawf ni nawr dzoeqdzaq ya mr nga, 10 laf-anr larkeuv nyani. Aqjeq mirnae nar, diqpyaq dzaw jeq dzaw kawv khoer 10 laf-anr danqbae mirnae, ngar คลิปวิดีโอ janr nae tiqpov par pyaeqdav maqsiq arlawr. Teumirnae ABS 36 deuq gharduq, ABS 2 gharduq, ABS 4, ABS 5, ABS 6 irkanr jawr nae dzawluf-eu deuq mae, yawqghaq navluf ABS B ด้วยนะคะ ก็คือ 10 โมง วันที่ 5 เดือนมีนา lawr lawr, วันที่ 5 smr siq bala nawr ya oe keuv jir nga laer bisiq bigaq jeq pyeuf ma arlawr. Aqnymr nae de, nymr beu วันที่ 4 taef-a siq lawr, nyiq siq bala, bala tiqsiq-aer ghaq nawr dzoeqdzaq mr-eu aryamq jav nga siq arlawr. Teumirnae heu lafkhoer aqduimaf nuima laeqhmq dan ni gharduq bisiq bigaq taq ma lawr. Smr siq bala วันที่ 5 kof siq yaef laer aqduimaf ya dzoer mae arlawr. Teumirnae aqkaq lof khawf jav, aqngeur gar nae oe-eu aqduimaf kaqzaq ghawqmya ghaq yamawr mae lawr arlawr. Teumirnae kurcawq ma, yawqghaq navluf smr siq bala วันที่ 5 kof siq yaef laer aqduimaf dzoer ma laer kurcawq ma de arlawr. Aqyuif aqnyir deuq-or, maeqhu paw maqir-eu khoer ngar guiqlanq yawnymr nymr laer tiqpov shar mawf nya arlawr. Yawqghaq navluf-eu gharduq khawf ngeur, aqdui pyaq รายการ heu khawf ngeur arlawr, aqduimaf tiq ghaq tirghaq ghaq yurgeuf nyani Miqyaer aqduimaf-anr gar mrni gharduq arlawr, aqjeq ghaq zarlar jov nya laer aqdui pyaq ghaq yurgeuf nyani nymrcif aryamq lafkhoer Miqyaer nae bi sheuqghae aryamq pyeuf kar-eu arlawr. Aqda Miqyaer-or, ngamaf nawq-eu tsawrmyanr jaceuq ma. Zawr muiq-eu nymrcif aryamq heu Miqyaer nawq-aq lanqa naeq ma. Ngamaf yangaeq yatmr yamr yashar dovle-eu yawqjeq navluf, yawqhar yawqha dawqpae taq-awr nuima huiq-eu jeq pyeuf-eu maqngeur. Aerkhawf nawq-eu yawshaef khanqsaer nawq-anr arpyar daq-awr nae ngamaf mrshar-eu jeq bipyeuf naeqlaf. Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoer guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Aqsurghaq guiqlanq bishar caw-eu jeq javle laer เขียนให้หน่อยนะคะ ถ้ามีใครที่อยากมีหัวข้ออธิษฐานเผื่อเนาะ nymrnmr arsaq ngae aqduimaf guiqlanq shar caw ma de arlawr. Guiqlanq bishar caw-eu jeq aqgeujeq javle laer bofanr naeqlaf de. Lafma khawf daeqnaeq-awq lawr, hawluf ma laer aqnyir saqlaq ma-awr khawf tiqjeq maqjanr nya mir haw taef-aer hawluf ma laer ghawqmya ghaq aer-a arlawr. Aqgar toeq nar aqgar jovdov lar nga laer khawf toeq haw arlawr. Teumirnae dawqcawq puq ma de arlawr. Aqyuif aqnyir deuq arlawr, nymrcif ngar aqduimaf-anr ghaq uicuiv cuiv yurgeuf lar le arlawr. Aqjeq nga aernar, siqnya nar khmq nya mae laer aertaq-euq hmq-anr nae ghaq uicuiv yurgeuf mawf nya arlawr. Nymrcif laeqhmq laf-euq garkawv nar, aqyuif aqnyir deuq aqduimaf-euq mawrdo-anr bi tser mr haw bi shar sawr haw-awr nae, ngar aqjeq narluf pyeuf nya heu, ngar aqjox ghae nya heu, ngaq mawrdo aqjox ghae nya laer bi shar sawr haw-eu gharduq arlawr. Arcuiv har ghaenya lof-aer povtser-awr nae aqduimaf naeq-aer ghaq yurgeuf lar-eu jeq pyeuf-eu ma. Dzeurlaf ngae, ngamaf-euq cawq ngamaf tiqkawv lof-aer sanqbof dzaw dzaw jawr-euq cawq arlawr shir-aq aqyuif aqnyir deuq. Gawr yale-eu deuq nymr hawluf-eu mawr ngeur nar khawf siqnya-eu paq arlawr, ngamaf-euq cawq shir-aq, มะเร็ง มะเร็ง nae shir-aq arlawr. Nar ngaqma jir ni มะเร็ง nae shir mae arlawr. Aerkhawf ni-aq, tsawrkhof khawvlar-euq lafkhoer lawr, ngaqma nar tsawrkhof khawvlar lafkhoer lavsav khawf maqdan arlawr. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq มะเร็ง laer gar hmq navbeuq yawduir ma-aer yayanr-eu tiqjeq pyeuf mir-a lawr. Arlawr aqduimaf mawrdo yawqhar yawqha mawrdo caw tser lar ma arlawr. มะเร็ง teu aqjeq-a laer aer ngae tiqjawr aqyuif aqnyir deuq มะเร็ง teu aqjeq nga aernar, nargawr pyeuf gar nae khmq-eu anr aqjeq aerpaq nga. Yawqha-euq mawrdo-anr Miqyaer nae baetaq-euq mawrdo heu lawr, Miqyaer nae baetaq-euq mawrdo heu javghaq yawqhar yawqha anr-a. Yawqha lavnar nar yawqha lavsav taq-euq javghaq anr-a yawr yawf bi taqler ni gharduq. Arlawr pyaq ngae tiqjawr aqduimaf yapala dzaq khoer pyaq-eu gharduq bi taqler-eu maqngeur-a. Aerkhawf ghaq bi anr ni gharduq ghaq javghaq tiqjeqpaq pyeuf-eu nga. Nar nargawr taqler ni nar aqduimaf ghaq javghaq khoer yapala dzaqtaq-euq mirnae aqduimaf lafkhoer urluf ghaq khoer nae pyaq nargawr gawr guirdeuv deuv ghaq nya nga aqyuif aqnyir deuq. Arlawr teumirnae yawqha-euq lafkhoer urluf yawqha javghaq khoer nae taqler nga. Nar มะเร็ง teu aqjeq nga aernar, maqnoeq-eu kaq-anr pyeuflar-eu. Arlawr pyeuflar-awr nae aqduimaf-anr nargawr khmq-eu teu hmq-anr lavcawv-eu tserjeq yarjeq-anr arlawr ghawqmya jeq-anr armyav jeq jav nga laer aernar, แป๊บนึงนะคะ เหมือนโดนบังเนาะ โอเค แบบนี้ใหญ่ไปไหม Tawsiq de arlawr ngar tiqkhaeq tiqkhaer larkhaeq laer-eu lof ya. Tserjeq yurlaf-aer arlawr มะเร็ง teu aqjeq aqjox-aer nga laer, aqjeq jeq armyav cani jav nga laer lawr arlawr nymq-mr มะเร็ง tserjeq jav-eu teu lawr aqyuif aqnyir deuq arlawr. Myaqmyaq pyeuf-eu มะเร็ง nar tserjeq taef maqngeur nga, yawqgar navluf มะเร็ง laer aer nya pyeuflar nya nga. Aerkhawf ni-aq myaqmyaq pyeuf-awr nae 10 อันดับมะเร็งที่พบมากที่สุด laer aertaq nga lawr. Jeq yawfmaf nae cawtser-euq arkhof nar 2560 khof-anr nae 2561 khof dzeurlaf-eu oeq khof ngaq khof heu lafkhoer lawr cawtser laf-euq nanqmyaq sawr laf-euq arlawr. Tiq มะเร็งเต้านม nyiq มะเร็งตับและท่อน้ำดี smr มะเร็งลำไส้และทวารหนัก aermawf nar มะเร็งเต้านม nar aqcoer khaeq-anr bae pyeuf-eu nar มะเร็งตับและท่อน้ำดี aernar beu shaqtsanq-eu มะเร็ง lawr nar urkhaq laer mae-aq, tsawrhaq yaqjir urkhaq-anr mae-aq heu arlawr. ท่อน้ำดี lawr arlawr urkhaq-eu bawqlaw gawr bae pyeuf-eu nar มะเร็งลำไส้ nar bawqur ทวารหนัก aernar beu aqduimaf-euq dawq-a dawqtaf dovle-eu khoer arlawr heugawr-euq มะเร็ง laer nga arlawr nar มะเร็งปากมดลูก jeq lawr heu nar aqbur deuq nga arlawr มะเร็งปากมดลูก aernar beu aqduimaf zaq baw-eu khoer khawf ngeur nga lawr nar มะเร็งริมฝีปากช่องปาก gar khaqmae gar nar มะเร็งมดลูก jeq lawr nar มะเร็งต่อมลูกหมาก heu nar aqli deuq arlawr nar มะเร็งรังไข่ มะเร็งหลอดอาหาร laer jav nga arlawr. Nar มะเร็งปอด มะเร็งเต้านม uqshoe uqshoe aer dzeur-eu khoerdeuq nga arlawr. Heu tserjeq nar aqduimaf taq-aer mirkhanq-anr bae mawr dzaeqdzaeq lar-eu มะเร็ง pyeuf nga aqyuif aqnyir deuq arlawr. Teumirnae aqjox jox pyeuf nga laer heumya jeq-eu gar tafler-awr nae yurlaf-euq lawr ma arlawr. ก็คือสัญญาณเกี่ยวกับมะเร็งสมองด้วยเนาะ มะเร็งสมอง 10 สัญญาณ มะเร็งสมอง laer aertaq nga arlawr. Heulof-aer ghaelar ngae tiqjawr aqduimaf cawtser nyani gharduq arlawq, aqyuif aqnyir deuq. มะเร็งสมอง aqjox-aer pyeuflar nga aernar, ติด ปวดหัวบ่อยครั้ง laer aer nga arlawq. Uqduq nar-eu teu tiqkhaeq maqtaq, uqduq nar, nar-eu khoer teqle-eu maqngeur arlawq, ngaeq-aer nar nar ngaeq-aer lanqlar nga jeq nar, uqpaef paef yoer laer lawr nar, uqpaef bymr laer nar, dawq ngaeq dawq ja ja-eu teu jir ni maqloe maqlawr-aer maqkeuv maqkawv-eu lof pyeuf-ir nga arlawq nar, naqbawr heu maqgaq maqlar ni khawf pyeuf-ir nar, myavnuiv jir ni hawkhaeq khoer-awq maqtsaq ni khawf pyeuf-ir nar, murlur kaqlaq-aer lawr, tiqhaeq mawr mawr maqlar, tiqhaeq mawr mawr maqlar laer heulof khawf ghae nga arlawq nar, nuinoeq jir noeqtaq-eu maqmyaq nga, aqyuif aqnyir deuq arlawq, nuinoeq noeqtaq-eu khawf maqmyaq laer nar, nuima-euq lafkhoer lawr, povlav parlar tiqhaeq mawr nuima paer tiqhaeq mawr noeqshaq tiqhaeq mawr laqkhaq caer haeq lof ghae-eu tserjeq yajeq lawr nar, มีปัญหาการทรงตัว nar, yawqha-euq mawrdo teu yawzif zif laer nuir-awq maqnuir zif nya, yawf-awq maqyawf zif nya. Aqmyan uqduq mof gar lof-aer dur laer heulof-aer lawr nar, aqlaf jir ni laf buiv buiv laer lawr, สูญเสียการรับรู้ aermawf nar beu laer toeqciv khoer toeqciv nya laer maqdur, maqngeur nar khawf aqjeq nya laer maqdur ni arlawq nar, cak jeq cak laer nar beu mawrbawq coq lof laer gheu lar lawr, heulof-aer heulof pyeuflar nga, aqyuif aqnyir deuq arlawq, heu-aq มะเร็งสมอง laer aer nga arlawq. Nar มะเร็งสมอง teu nar laer uqduq yayaeq-awr nae aqjeq pyeuflar nga laer heu ya รักษา nga lawr lawr arlawq nar, teumirnae รักษา-eu khawf ni-aq, mawq jir ni 100% taqler mae laer maqaer yar yawqjeq navluf lawr arlawq. Par-ir tsaf ma, aqyuif aqnyir deuq nar, nymq nar มะเร็งปอด สืบสัญญาณมะเร็งปอด laer aertaq nga arlawq gar. Aqjeq jeq nga nar, อาการไอเรื้อรัง ardanq bae nar uqcoeq coeq lar nga bae te, coeq maqcoeq naq nyani, yawqjawr navluf coeq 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 lawr nar, เหนื่อยง่าย tiq ghaq maqtaq nar ghaqdoer doer-eu, saqli li-eu lof-aer arlawq lof-aer pyeuf-ir-eu nar, ติดเชื้อ laer nga, nargawr khoer yurlaf-eu yawawq lawr, ทางเดินหายใจ paw maqaer, khanq paw maqaer lawr nar, เสียงแหบ tersar khawf ni-aq, kuqbyanq sur kuqbyanq suf lor, maerduq suf lor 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 ghae nar, อาการ lafsanq nae yahaw nga, aqyuif aqnyir deuq lafsanq jir ni lawr, lafsanq heu par-ir nga jeq. Yawdawr dawr laer jav khoer bi yawf-awr pyeuf-ir lawr maqsiq maqngeur nar khawf, yawnav nav laer mawrlar maqsiq heu ผิดรูป laer nga lawr, ผิดรูป laer paw lawr nar, laer dzaq-anr-eu, aqjeq dzaq-anr khawf ni yawshaq myof-anr lawr, myof-anr myof-anr yawshaq nawr, กลืนลำบาก นะคะ nar, uqcoeq coeq nga jir ni siqkeuq keuq-aer lof coeq nga lawr nar, น้ำหนัก jir ni laer gaka le nga lawr, oejeq aqdui ha 60 byan nar tiqkhaeq taef-aer khawf ni-aq, 50 40 laer lof gale lawr gale-eu lawr nar, safghawr-eu heu arlawq, safghawr heu vir vir laer manr-a jeq, marmar-aer nar ngar jir saqli li ma arlawq, saqli paevlar nar teu manr mae. Aerkhawf ni yawqjawr navluf heulof ghae nga, มะเร็งปอด nar de, aqyuif aqnyir deuq arlawq nar, น้ำหนักก็ลดโดยไม่มีสาเหตุเนาะ nar heugar เจ็บหน้าอก laer nga gar khanq gar bae nar-eu laer lawr. Heu nar มะเร็ง สัญญาณมะเร็งปอด arlawq. Nar สัญญาณมะเร็งเต้านม laer aertaq nga, aqyuif aqnyir deuq arlawq, สัญญาณมะเร็งเต้านม nar beu uqshoe aer lof-aer yaqmiq aqbur deuq aqcoer-euq สัญญาณ oejeq มะเร็ง nar lawr lawr. Laer sawv haw ngae tiqjawr oejeq arsiq lof-aer teulof anr-aq jeq lawr, เป็นก้อน laer lawr, arnuiv lof-aer lawr nar, ขนาด lawr arlawq, yawf-euq arghaer saevdzeuf khoer par-ir nga lawr. Nar aqjeq nga siq-aer nar, ผิว arlawq, yawf-euq siq-ir khoer khawf par-ir nar, myavbyanr byanr laer lawr arlawq nar, nar-eu laer nar, siq lof-aer heulof dovle-eu heu nar มะเร็งเต้านม nga arlawq, aqyuif aqnyir deuq. Aermawf nar aqduimaf bi สังเกต-eu gharduq aer ma lawr, aqbur deuq-anr taf nar aqbur deuq, aqli deuq-anr taf nar aqli deuq laer heu-aer ya สังเกต nga lawr, ngar 10 jeq maqhaer laf, aqyuif aqnyir deuq arlawq, heu smr jeq yurlaf-euq taef-a. Ardov gaq jeq aerlaf le ngar tiqpov gui-a de, aqyuif aqnyir deuq. บ้านโป่ง awr, บ้านโป่ง aqkaq Kalizaq mur gharduq guiqlanq sharcaw naeqlaf de, yawqghaq navluf guiqlanq sharcaw naeqlaf de, saqlaqma-or. บ้านโป่ง aqkaq Kalizaq mur yawqghaq navluf gharduq guiqlanq sharcaw naeqlaf laer laf nga arlawq. โอเคค่ะ ได้นะคะ Teumirnae heu-aq มะเร็ง arlawq, smr jeq-eu garkawv-anr nae nar มะเร็ง naeq-aer tafler-awr nae lawr, aqyuif aqnyir deuq, ระยะไหน ระยะไหน armyav ระยะ jav nga nar, oeq ระยะ jav nga jeq arlawq. Ardanq bae-eu nar เป็นเซลล์เล็กๆ ปกติ pyeuf nya laer maqsiq lar-eu tiqjeq maqghae คนปกติ lof-aer nar, nyiq tiv tiq tiv nar beu เป็นก้อน laer ghae-eu teulof ghae-eu siqlar-eu lawr, heulof anr nga or-e heulof-aer arnuiv ur nga lor-e laer siqlar-eu nar, ระยะที่สาม nar beu เริ่มกระจาย lar. Gar aqlaf-anr heu paw arcar pyeuf nar armar paw pyeuf-ir laer heulof-aer กระจาย nar, ระยะที่สี่ nar ระยะลุกลาม laer nga lawr, laer yawqgar navluf khawq-aer jir taq-euq teu tiv keuvler-eu ngeur nar, lavsav-eu jir ni uicuiv yawshaq mae lawr arlawq. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq aqduimaf laer ya cawq-awr tser lar nga lawr, yawqha yawqha aqgeu dzer dzaq-anr ir-anr nya laer khar pyeuf khar nar lar-eu มะเร็ง mae laer ngar aer-eu maqngeur de arlawq. Aqyuif aqnyir deuq aerkhawf nae awqsoe uqduq nar-eu yawqjawr navluf nar-eu maqtaqler, safgheu khawf dui, aqghawq panq khawf dui, jav ghaq dzaq khawf dui, mawq-awr jawrgar ir khawf dui laer nar, uicuiv ya MRI lor, maqngeur nar khawf X-ray lor laer lor ya jan nga lawr arlawq. Teumirnae heu-aq aqduimaf khmq nyani gharduq yurlaf-eu jeq pyeuf ma lawr nar, jav ghaq pyeuf-eu dzar lawr, aqyuif aqnyir deuq jav ghaq pyeuf-eu dzar มะเร็ง naeq-aer tafler-awr nae aqduimaf pov dzaq pov dawr nya-eu deuq yawbae jeq nar, arnuiv tov nuipanq arbaev tov lof ghae lawr, arbaev-euq arnuiv lawr ถั่ว ตระกูลถั่ว นะครับ gar-eu deuq nar, ต่อมลูกหมาก geu มะเร็ง gar bae ลด nga jeq lawr ตระกูลถั่ว nar, nar มะละกอ arlawq, nyaefdzanr nga bae, nyaefdzanr nga bae nar, มดลูก gar nae tafler-awr nae ยับยั้งการเกิดมะเร็งมดปากมดลูก lawr nar, mardui aqghaq nar beu siqpuv aer nga, aqyuif aqnyir deuq siqpuv yawcoer deuq arlawq, heu nar ฆ่าเชื้อ nawr, ฆ่าเชื้อเซลล์มะเร็ง laer taq nga nar, ขมิ้น nar beu maertsuif maershuir laer kur mae laf, ป้องกันมะเร็งลำไส้ jeq lawr nar, tsawqtsuif ขิง lawr ป้องกันมะเร็ง laer taq nga nar, saerpur laer lawr nar, heu nar ยับยั้งการเติบโตของมะเร็ง laer taq nga lawr, มะเร็งกระเพาะ gharduq lawr lawr nar, ผักจำพวกกะหล่ำปลี awqpaf awqsiq awqpaf aryaer, บรอกโคลี tov lof ghae lawr arlawq, teudeuq khawf nae-a, ต่อมลูกหมาก naeq-aer tafler-eu มะเร็ง deuq bae laer cawba-aer nga lawr nar, arhmr, aqyuif aqnyir deuq arhmr, arhmr aqpiq nafkhov lof-aer jeq lof tov ghae-eu gardanr yawtsoeq nga arlawq. Teumirnae jav ghaq pyeuf-eu dzar heudeuq povpov-aer dzaq kar-eu arlawq, aqduimaf nar jav ghaq pyeuf-eu dzar dzaqluf mae arlawq. Ok, yawqghaq navluf-anr teumirnae siqnya nar khmq nya mae aer lof-aer aqduimaf yawqha-euq nargawr yawqha cawtser lar kar-eu arlawq. Heugar nae nar, ngaq naeq-aer lar-euq yaerbof dzaw ya smr ghaq bi lar anr ma de, nawmaf smr ghaq lar ur-awq arlawq. Ok, เข้ามาเลย เข้ามาเลย Dawqcawq puq ma, ngar saqlaqma burdaq pyeuf tser. Ok, lar ur mae de arlawq. Dawqcawq puq ma de 25 ghaq nymr ngamaf nae jawrluf nga arlawq. Aqgar lar ur taq-euq, heu smr ghaq luf yaerbof dzawzaq pyeuf mae arlawq. Yawqha jeq kur le, armyav khof byanlar le, aqgar nae oe le laer, uicuiv yawqha yawqha-euq bi แนะนำตัว ma, yawqha aqjeq jov-aer ghaenya laer nar, sarkir-eu nymr nymr laer jir yawfmaf tiq ghaq uicuiv uicuiv-aer kamq nae, daefnyir laeqhmq laf mq-a nyiq deuq sher yaerbof Jarlif-anr ngeur baflaf baflaf-aer, sher bof jir bofdov taq bofdov taq-aer yawjuq ghawqjuq laer mae. Teumirnae ghaq caw bif de arlawq. Aqyawfmaf jir laejae-awr nae dzawluf-eu yaerbof dzaw yaq pyeuf mae arlawq. Or, nawr beu tiqjeqpaq tsaevtanq yawq mir-aer nya laf ngeur nar jeq nya. Nawq-anr nae baetaer danqbae ma de teumirnae, aqyawf tsawrmyanr arkhof maqngeur nar, jov jov le laer nawmaf jir ni lawr, ghaq ngaeq ghaq nar laer ngaeq ngaeq-aer bi ir taef arlawq, aqyuif aqnyir deuq. Ok. Dawqcawq puq ma, aqyuif aqnyir yawqghaq navluf ngaq-euq tsawrmyanr nar, arlmq tsawrjeuq tsawrca nar bi caer จังหวัดพะเยา nae lar-iq. Ngar nar aqnymr nar ABS 1 ABS 4 luf, ABS 4 ปี 1, ABS 4 ปี 1 jawrluf-eu. Ok. Nawq arkhof armyav khof byanlar-iq. Arkhof nar aqnymr 31 khof 32 khof bae urler laer ghae ma. Uicuiv teunav nar maqtser ngaeq khar sher. Ngar gar yaerdawq khawf nymr jawr nae, aqdawq bae kawv cawq ma ngar nar ba, parma meuq nae oe ma, arkhof nar khawf ni 15 khof bya ma. Parma meuq laer aer-eu khoer nawq pu-a jeq laer kur-a le. Yangon pu shuif laer kur-a. Yangon pu shuif. Ok, gar parma mirkhanq nae oe taq ghawqmya ghaq hawluf-a arlawq, nawq-eu fan club jawr mir-a gar bae. Arnawr lawr nae. Dawqcawq puq ma de, ngaq tsawrmyanr Morseq arjeq aqca nar ceuq-eu arjeq aqca ma. Arkhof nar 36 khof jawrluf ma. Ngar ba cae maqmeuq nae lavma ABS 4 ปี 1 bae jawrluf ma. Ok. Smr ghaq luf tiqbyan tiqlof jawr nae dzawluf ABS 4 laer kur-eu tiq khof bae jawrluf mae, dzawluf mae arlawq. Tov nar sarkir kamq-eu tiqpov tiq ghaq tiq ghaq laer le taef laq. Heughaq kamq ngae heughaq-anr hawr ghaq bif ma dae deuq pyaq de arlawq. Guvguv ciqciq-aer maqbi ghae ngar duq lawr tiqkawv lof jawrluf ma lawr arlawq. Ok. Tov nar nawq-anr nae danqbae nar nawq-anr bae aryamq bif ma arlawq. Ngar nar hawjeq haeqgar yaerbof maqdzaw lar ngae-euq ngaq-euq daefzir ngar cuiv ngaeq naeq mawf mir-a. Dzeurlaf ngae nar ngar nar hawjeq Miqyaer maqsiq nya ngae nar ngar nar lor kuimsar-awr pyeuf-eu nar teumirnae ngar nar kancar maqdawr nar maqdaef nya nya lawr ngaq-euq daefzir nar ngaq-euq gharduq nar lawr. Teumirnae heunav taef-aer maqngeur-eu aqyawf hawq khawf ni aqyawf yamq navluf dawr laer hawjeq maqnga-euq ngaq-euq gharduq nar lawr. Yawqjawr nav-euq yawqyamq navluf maqdawr-eu maqbaw. Nar heunav taef-aer maqngeur-eu bi aqluf hawr ni dawr ma. Nar teumirnae, aqnymr nar ngar nar, yaerbof heugar aqjeq mirnae aqya jawr lar ngaq aernar, ngar nar khoerngae nar caer maqbae jawr-ir. Nar tawrni ngar maqanr jeq Jarlif tiqdeuv noeqtaq nya-ir nga. Tawrni yawgar khoerdeuv taef-aer ngaq nuima lafkhoer bae khoerjeq le. Gar mrlar-eu laf. Khoerhmq taef-aer nar, khoerhmq taef-aer maqsiq nya ngar lawr jeq mirnae khoerhmq taef-aer dovlar laer. Nar, irkanr yawf lar tiqnui jav-ir. Nar, jawrnui ngae nui parya ler-aq. Nar teumirnae, ngaqsanq Jarlif heudeuv bae maeq-a lawr. Nar teumirnae nar ngaq bae, aqjeq ghae-a heu laer lawr noeq-ar nya. Aqmiqyaer ngaq kur jeq nga laer lawr. Nar teumirnae nar, ngar heujeq nuima lafkhoer laer ngae, nawr ngaq bae aqjeq bi janr mawf nya laer lawr. Nawq nae nawq-eu dawq ngaq bae maqnarhaq bawq nya nya lawr aqjeq laer lawr. Teumirnae nar, ngaq da laer aer-a, ngar heujeq, nawr aqli-or, aqda tsawrmawq mawf-ir keuvlar mir-a de laer, nawr ngaq-euq gharduq laer, tiqpov laqkhaq bi caer, tov lof-aer janrnaeq heujeq lawr, aqdzawq dawqbar dzawq naeqlaf laer aer-a. Nar teumirnae nar nawr yaerbof dzawler ma laq laer aer-a. Nar ngar nar ngaq nuima lafkhoer nar, ngeur jeq nga Miqyaer ngaq bae kur jeq nga laer teumirnae, heugar noeqcaev-awr nae lar-iq. Nar teumirnae nar, Jarlif tiqdeuv geufmawf nya nga. Yorhaq deuvma 3, deuvyaq 3, Yeqsur aerkhof naeq-eu, Ngar nawq-anr aqdir aqmar aernaeq nya. Tsawrhaq tiq ghaq maqdaef pov maqdaef par nar, Miqyaer uvlanr-eu jeq maqya mawr-a. Gar Jarlif heudeuv ngar siqnya lar-euq mirnae lawr. Teumirnae ngaq-euq daefzir khawfni, aqdzeurlaf ngae nar, dawqtawvluf khoer aqnymr ngar maqpar janr ma. Teumirnae, ngaq gharduq nar, Jarlif heudeuv khawfni yawr ya ler nya ngaq gharduq nar lawr. Teumirnae, aqyuif aqnyir heugar, ngaq lof-aer daef-eu deuq jawr-eu nar lawr. Teumirnae, ghaq bif mawf nya. Miqyaer gar ngamaf naeq-aer tiqkawv lof-aer yaerdawq khawf nymr bae, tiqkawv lof lar-awr nae jawr lar-awq laer, Miqyaer ngaq-euq daefzir ngaq-euq lafkhoer heulof-aer yawduq shuif laer, ngaq-euq daefzir lavpar nya mirnae, teumirnae nawmaf khawfni Miqyaer lavpar nya mae laer ngar ghaq heulof-aer yawnymr nymr bif mawf nya. เดี๋ยวเราจะดูกล้องที่นู่นนะคะ เราจะดูกล้องที่นู่นเนาะ ที่นี่แค่ช่วยเราในการดูว่าคนอื่นเขามีใครดูบ้างอะไรบ้าง Aqduimaf bar haw ma arlawr. Ngeur nar aqduimaf laer lafov paw taef-aer hawgar dur ler-a arlawr. Aqyuif aqnyir deuq-anr jeq ghaq caw bif lawq de arlawr. Zawr muiq-eu sarkir pyeuf mir-a. Jawr pov nyiq ghaq tiq ghaq li kantser bae aryamq bif ma arlawr. Ngar jir ni gar bae aqyuif jawr le nga nar, arciv yawkhav ngaeq le de nawq tersar maqgaq muiq lar. Ngar jir jir laf ngae nar, Kali-euq lafkhoer daefle-eu tsawrhaq ma. Kalizaq ครอบครัว lafkhoer daefle-eu tsawrhaq ma. Aerkhawf ni ngar Miqyaer-anr maqsiq nya ni aqma aqda-anr dawq maqnarhaq nae, maqmuiq jeq taef-aer janr, tov-aer janr janr ma. Aerkhawf ni tiqnan kar nar ngaqma-aer, aqli-or nawr yaerbof jawr ma laf-aer, yaerbof jawr ma laf-aer. Aerkhawf ngar, ma-awr ngar yanya siq-aer maqnoeq caev nya siq-aer laer nae, tiqnan kar nae ngar maqpae naeq ma nga laer noeqcaev nae, noeqcaev nae nawq par naeq-aer ma laer tov-aer naeq ma, aernaeq-aer nae, noeqcaev nae ngaqma-aer naeq ma, ma-awr ngar tov nar ngar yaerbof jawr ma laer aernae, ngar yaerdawq kawqnymr bae jawrle ma. Jawrle jawr ngar bae Jarlif tiqdeuv noeqdov-aer mya lawq. Jarlif deuv nar-awq ni, Maqtaeq deuvma, 2 Gawrliqtu deuvma 5 deuv-aq 17 mae-a lawq. Tsawrhaq tiq ghaq Kali lafkhoer jawr nar aqyawf tsawrhaq yawshuif pyeuflar mae. Yawoer dawqtawvluf byovjawr aqyawf tsawrhaq, yawoer dawqtawvluf byovjawr dawqtawvluf yawshuif pyeuflar-eu mae. Ngar teugar jawrgeuf ma. Teumirnae nar, ngaq-euq dzeurlaf ngae khoer yawoer dawqtawvluf byovjir-awr nae, maqmuiq maqjaq dawqtawv byovjir-awr nae, Yeqsur Kali-anr ya hageuf mirnae, tsawrhaq yawshuif pyeuflar ma. Teumirnae ngaq lof-aer, nawmaf jir ngaq lof-aer jaqnyawq dawryaef paw jawr nar-awq ni, Yeqsur Kali-anr hageuf-awr daefpov daefpar-awr laer tov-aer ghaq bifnaeq mawf mir-a lawq. Nawr jir jaqnyawq dawryaef haw siq-a le-eu. Aqnymr 15 khof byan-aer laer. Awr, armyav khof-anr nae jaqnyawq dawryaef. 12, 13 teugar bae nar, myaqmyaq nar jeq-a. Myaqmyaq nar, paqyov, paqyov, paqyov กัญชา มันง่ายเนาะ yawawq beu lawr. Smrmuiq tiq-anr bae aryamq bif ma lawr, nyir Morseq. Dawqcawq puq ma, puq ma de. Ngar nymrcif gar, sarkir kamq lar maqaer, sarkir kamq lar maqaer, ngaq-euq daefzir nae, heujeq aqjeq mirnae yaer dawqkawq nymr, yaer dawqkawq jawrlar de laer aer-eu khoer garkawv khoer, ja sawr mqnaeq mawf mya-aer lawq. Aqjeq mirnae nar, ngar dzeur yaq ngae nar, ngaq shiqshaq jir-euq mrnyawq taef-aer geufmawf jeq taef-aer pov ma-aer lawq. Pov mirnae, khoer-aq pov khawfni, pov khawfni arnav tsawrhaqzaq-euq siqaq jir nuima nae pov nar maqpov, maqpov nya nya nga-aer lawq laf. Teumirnae tiqnan keuvnar nar ngaq aryuif tiq ghaq ngaq bae laf, yaer dawqkawq jawrler maqngeur jeq mae laer, yaer dawqkawq jawrler nae Miqyaer gar mr maqngeur jeq mae laer, ngaq bae teulof-aer aernaeq laf nar keuvnar, khoergawr nae ngar jir-euq, ngar jir tiq guiqlanq sar ma ngar jir aerkhawf ni, guiqlanq sar ngae tiqjawr-aq, ngaq nuima lafkhoer, ngaq nuima saflar lafkhoer keuv nuima lafkhoer saflar keuv lafkhoer keuv laq caer tav ni, Jarlif jawrler-awq laer ngaq bae nuima lafkhoer teulof lavnoeq naeqlaf mae lawq. Teumirnae Jarlif jawrlar ma-aer lawq, yaer dawqkawq nymr Jarlif jawrlar ma-aer lawq. Heugar yaer dawqkawq nymr jawrlar heu-aq, ngar Jarlif jawrlar-euq par maqaer heu-aq, Miqyaer-euq ghoer gaq jeq maqsiq nya deuq arduq Miqyaer ghoer gaq jeq-eu tsafgaq naeq ir-eu laer, Sanqpaq Yeqsur nae, Sanqpaq Yeqsur nae darkawq lafyaq khoertav kamq shir nae, aqduimaf iqbaxzaq yawqghaq navluf arduq kakhof le-euq guiqlanq yawdzanr maqsiq nya maqhageuf ardeuq arduq-anr hageuf bi hageuf ni arduq laer tsafgaq jawrgaq naeq ir-eu laer yawshawr saflar nae bisheuq harsheuq ghae lof-aer, mrcaw sharcaw, daefcaw sharcaw daef ghae ma laer noeqcaev nae jawrlar ma-aer lawq. Ngaq arpyar-aq teulof ma-aer lawq. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, heugar ngaq ha maqnae yaer dawqkawq nymr bae, ABS tiqbyan tiqlof jawr nae jawrle mawf-awr tsawrhaq jawr nar, jawrle mawf-awr tsawrhaq jawr nar, jawrle-awq laer kurcawq mawf mya-aer lawq laq. Tiqkawv lof-aer yaerbof jawrle-awq laer kurcawq-eu-a. Keuvnar ngar Jarlif tiqdeuv, Jarlif tiqdeuv gui ma-aer lawq. Maqtaeq deuvma 6, Maqtaeq deuvma 6 deuvyaq 33 lafkhoer heulof-aer taq mae lawq. Nawmaf Miqyaer-euq uvlanr jeq-awr, aqyawf-euq yawtsaq yawdawr tsaq-eu dawr jeq-anr jeqhu paw-awq. Khoerjeq dawqtawvluf aqyawf nawmaf-anr biflanq naeqlaf taef-a laer heulof-aer aertaq mae lawq. Teumirnae yaer dawqkawq hmq cuf taeq nae, yaer dawqkawq hmq cuf taeq nae daef davlef ma-aer lawq laq. ตื่นเต้น laer nga lawr lawr, cawqdawq nar jir ตื่นเต้น nga yawmaf smr ghaq lawr lawr jeq ardanq bae pov mae. Canr-anr laf nar ur laer aer mae laer aqyuif aqnyir deuq-awr lawr. Aerkhawf ni-a, heugar heu nar ardanq bae pov taef-a siq. Aqkar nar heulof-aer tiqkhaeq maqtaq, yawqha laer ka yawqha ghawq ya caflar-eu paq-awr, arlawq, aer nya beu. Teumirnae iqnan zawr muiq-eu sarkir yawqghaq navluf yagaq-euq mir-a. Tov nar ngar nawmaf-anr narhaq-ir, yaerbof dzawle-euq, yaerbof dzawle-euq heu noeqtsaev-awr nae lar nga lawr. Smr maqloq noeqtsaev-awr nae Miqyaer kur lof-aer nuikhanr tmq lafkhoer yaerbof yaerdawq dzawlar ma daefzir par mawf mirnae, maqngeur nar khawf Miqyaer-anr gharduq laqkhaq caer guiqlanq dawqtsaf gaq-aer mawf mirnae, heubeu aqdui-euq arpyar Miqyaer nae kur-euq jeq. Ok. Dzawlar ngae tiqjawr yawawq mir-a laq? Nawr bae ter yawawq mir-a laq gar jawr-eu? Ngaq gharduq nar arnavni saq mqzif nya lawr. Aqjeq mirnae aernar ngaq-euq daefzir nar aqcawq nae jawr-eu aer-eu khoer-aq arnavni saq mqzif nya. Teumirnae tov-awq ni ngaq nuima lafkhoer nar lawr hawjeq, ngar iqnan keuvni jawr nya laer maqdur-aq lawr. Ngar awqni nuima yawlanr tiq ghaq mirnae nar, teumirnae arnavni saq mqzif nya lawr. Teumirnae ngaq-euq duq nar yawsaq nya. Baqmaf-aer yajawr, yawqha nuikhanr maqya geuf, nar zaqtir zaqtawr naeq-anr khawf yajawr keuq, nar nuima khawf yawqha hageuf mawf lawr maqya geuf nya, maqya paer-eu lawr. Nuima paer gar gaq nar bawr maqya paer, nuima maqpaer coer nya lawr ngar mae. Nar nawr lawr nae aqjox nya yawshaq nya yawawq nya. Ngaq khawfni tiqjeq jaq nar yawsaq mya. Aqjeq mirnae nar yawnyir par ngeur mir-aer, tov-aer, yawqha nuima khawfni, yawqjeq baq nga. Maqnyaef cuf nya laq? Maqnyaef cuf nya laer teumirnae, aerkhawf Miqyaer gharduq mr laer noeqcaev nae oe mir-aer, Miqyaer gharduq noeqcaev nae, Miqyaer gharduq laer noeqcaev nae oe mir-aer laer, yawqha nuima nyiq tae nae tov jawrluf ma. Ok, nar ardov murseq lawr, ardov murseq lawr. Ngaq gharduq-aq, heugar jawr nar-aq ngaq nuima lafkhoer yawf-awr laf cae nya lawq. Zaqdeuq nae khawf, zaqdeuq khawf nae khawf parya jawr joer, zaq tiq ghaq lof par pyeuf-ir nya nya-a lawq. Zaq tiq ghaq lof parya pyeuf khof mirnae parya pyeuf khof gar pardur nya lawq. Zaqdeuq nae parya jawr joer nae laf cae mir-a lawq. Ngar gar jawr-aq, Laqkhaq jir caer jawrsar ir dov mir-a lawq laq. Teumirnae laqkhaq caer mir-a laer maqngeur nar maqaer nya nya. Miqyaer-euq ghoer gaq jeq laf mirnae, aqyuif aqnyir maernmr baqmaf-eu gar jawr-eu teukhawf ni tiq ghaq tirghaq dawq ngaeq dawq tmr khoer, Miqyaer ghoer gaq jeq laf mirnae ngaeq tmr mirnae, teumirnae laqkhaq caer mir-a nan sir mir-a laer tov lof-aer ma lawq laq. Yawjeq aqdov saqlaq arnyoeq lawr zawr muiq nga laer laftaq ngaq de lawr. Or อยู่ที่ไหนนะ แม่ฮ่องสอนใช่ไหมคะ ทักทายมาเนาะ สวัสดีนะคะ aqdov nyoeq, aqdov nyoeq jir ni ABS tiqbyan tiqlof dzaw jir-eu ardanq bae shaev pyeuf-eu mae arlawq. Nawmaf shaev nar 21, 22 shaev ir jeq nga arlawq. Tov nar คำถามที่สอง Yaerdawq khawqnymr gar jawrle-euq nawq-eu gharduq, nawq-eu gharduq คิดว่าอะไรคือที่เป็นสิ่งที่ชอบที่สุด nawr yaler dzaeqdzaeq-eu lawr, aqgeu jeq nya? Ngaq yaler dzaeqdzaeq nar, heujeq aqda lo gar yaler nya lawr. Tsawrhaq-anr laq? Aqjeq mirnae nar heujeq aqyawf เป็นผู้นำที่โอเคนะ ngaq-euq gharduq nar lawr. Teumirnae เป็นแบบอย่าง เป็นแบบอย่างที่ดี laer teumirnae dzawgeuf jeq khawfni, aqyawf daef-eu nan nae yamawr mirnae nar, ngar khawfni aqyawf nae parya dzaw mirnae nar, nar, ในอนาคต laer ngar khawfni tov lof-aer heujeq ngaq nuima lafkhoer tov-aer heujeq nya lawr, Miqyaer-euq gharduq laer tov-aer การสร้างสาวก teubaejer ngaq khawfni nuima jav nya lawr. Nar, nawr lawr nae, nawr lawr nae aqgeu jeq yaler dzaeq nya? Ngar khawfni yaerdawq khawqnymr jeq ya nga nar, Miqyaer-anr carjaq ceuq paw ya nya. Aqjeq mirnae nar, carjaq ceuq paw ngar jir nuima ur nya. Teumirnae carjaq ceuq paw ya nya. Car-awr jaceuq-eu paw arlawq. Turle nar-awq, car-awr ya jaceuq. Nawr gani เรียนสามคาบก็สามรอบ nar uqcif paw. Aerkhawf yaler mir-a lawr. ขอบคุณพระเจ้า Nar nawr lawr nae. Ngaq-anr yaler-aq gar bae yaler-aq, heujeq laer, heujeq bae yaler nya. Nae, ngar ir aqda lo, aqda lo bae ya mir-a. Aqda lo nar, aqyawf maeq-aer khoer-aq, aqyawf ngaeq-aer khoer-aq, aqdir, aqcawq aqyawf maeq-aer khoer-aq dawq, aqdir haq, ngaq maernmr bae laer ya nga nae gar jawr khawf mirnae lawr. Ngaq maernmr bae bidaef muiq mawf mirnae laer, bidaef muiq nae, yasiq nuiganr Miqyaer-euq yasiq nuiganr khoer bi dzawgeuf ni gharduq laer maeqnaeq laf mirnae ya ir mir-a. Aqda lo nae maeqnaeq laf nga. ขอบคุณพระเจ้า ถ้าพ่อดูอยู่พ่อจะเห็นว่ามีคนประทับใจพ่อเนาะ Arjeq aqda sheuq-aer gar nar tsawrtanr tsawryar yaler mae. Arjeq Miqyaer nae aqda bae tsaqtsov taq-euq laer mawrlar mirnae lawr. ขอพระเจ้าอวยพรน้องๆ พระเจ้าส่งกำลังน้องๆ ทุกคนนะครับ ค่ะ Nar dovjur nga lawr nar, miqcur laq, tersar uicuiv maqgaq muiqlar nya laer laq. Nar dov lawqgaq. สวัสดีครับอาจารย์หญิงและน้องๆ ทั้งสามคน สวัสดีค่ะ Dov lawqgaq nga lawr. พูดไม่ค่อยได้ยิน ทั้งสามคนพูดไม่ค่อยได้ยิน Arcuiv maqgaq lar nya jeq. OK. Laer civ ya lar jeq nga de pyaeq-a. Civ maqgaq lar nya laer lawr. OK. Aqyuif aqnyir deuq heujeq, heugar jawrluf heu smr maf taef-aer maqngeurni arlawq. Jeqnu khof yaerbof dzawzaq nar, 20 ghaq dzaeqni jawrluf-a arlawq, 20 ghaq dzaeqni jawrluf-a nar, tiqghaq tirghaq tiqgar tiqgar nae oe-euq maqdur ler mirnae saevdzeuf jir ni beugar kaf, nuikhanr nuidur nuilov nuipaer, ur tser jeq yar jeq maqdur ler-a. Daefnyir shaq-eu maqnga arlawq nar, daefjeq daefkawv yawqha pyeuf dzeur yaf-eu hawrkhawf, มันไม่เหมือนกันเนาะ heujeq tiqdeuq nar taq-aer mirkhanq-anr nae lar, tiqdeuq nar ma mirkhanq-anr nae oe laer heulof par ghae mirnae, uicuiv ปรับจูนกัน khoer cuiv yawshaq-a arlawq nar, teumirnae tiqkhaeq maqtaq guirdeuv yadeuv lar nya teu haqmae maeqboeq nae lawr. Haqmae maeqboeq nae guirdeuv deuv lor maqngeur nar cae-eu lof-aer jeq lor laer heulof-aer cae-eu aer nga laer-aq cae tsaq-eu gharduq heulof-aer arlawq, yaerdawq khawqnymr jawr nga laer arlawq arlawq. Teumirnae aqyawf ha pyeuf-eu saevdzeuf khoer Miqyaer arlawq lawr-aer parnaeq-awr, Miqyaer zmq nya larni artiv ciqgor gar mawrlar arlawq. Teumirnae yaerdawq khawqnymr gar-anr yaerbof bi dzaw le-eu gharduq pantaq ma laer jir bisiq bigaq-eu jeq pyeuf ma lawr. Aqyuif aqnyir deuq arlawq, zaqguq khawf jawr 15 khof heu 30 dzaeq-ir-euq haeq lof-aer dzawkeuq le arlawq. Tiqkawv lof-aer jawr nae dzawkeuq luf ma arlawq. Armyav khof-anr nae hageuf nga aernar, 15 khof-anr nae danqbae nae lof-aer hageuf dav ma arlawq. หรือ ป.6 จบ ป.6 ม.3 อะไรอย่างงี้ ป.6 jawrjir-eu deuq nar beu, 13 khof taef nga lawr, arjeq nyir dzeur nga heudeuq nar lawr, gar khawf yamr mirnae lawr. Nar ghawqmya jeq kofdan jav mirnae, uicuiv yawnanq paq 13 khof lafkhoer nar 15 khof nae laftav paw laer heulof-aer aertaq ma arlawr. Teumirnae, nawq-eu pu lafkhoer yaerbof dzaw mawf-eu tiq ghaq navnav jawr nar khawf bi dzaw le-awq laer aqkur cawq ma arlawr. Heugar yaerbof dzaw ngae aqjeq jeq ya dzaw-a, tiqpov bisiq bigaq sher aqjeq jeq ya dzaw-a laer, yawma ma laer lawr. Aqjeq jeq bi dzaw naeqlaf nawmaf-anr bae, Jarlif heu tiqdmq taef-aer baf nae ya dzaw mae la? Aqjox ya dzaw la? Daefzir par-eu. Daefzir par-eu nar lawr. กศน. ใช่ไหม มีเดียใช่ไหม กีตาร์ไหม Nar guiqlanq dawqmaeq-eu aqkar sanqbof tser jeq yar jeq arlawr, gar mr jir ni ya dzaw mae lawr. Maqmr nanr khawf nae-a ya naq mae-aq? Maqya naq. Maqmr nanr khawf ya mr, maqmr coer khawf nae-a ya mr arlawr. Heujeq aermawf nar maqmr coer shirler paq-aer heulof maqngeur lawr, iqdawq aerkhawf nae-a aryamq tsaqni mr yamq mr, dzaq yamq mr dzaq, jawr yamq mr jawr laer heulof-aer maeqluf-eu jeq pyeuf ma lawr, เป็นการสร้างวินัยเนาะ. Teumirnae yaerbof tiqbyan tiqlof jawr nae dzaw-aer teu maqawq ya. Aerkhawf nae-a nawr dzaw jir nya-awr nae daefzir lawrnaeq ma laer ngeur nar Miqyaer aqdui gharduq zmq nya mae arlawr. Teumirnae guiqlanq huiqma, mrcif nawmaf smr ghaq gharduq guiqlanq huiqma arlawr. Nar arsaq saq-eu dawq narhaq mawf nya, arsaq saq-eu dawq. Yaerdawq khawf nymr lafkhoer nawr tiqkhof jawrjir keuvlar nga. Nawq-eu gharduq, nawq-eu gharduq, nawq-eu gharduq ไม่ชอบอะไรบ้าง aqgeu jeq nya maqya ler-eu. Heu hmq-aq tiqpawf-ir maqya ler nya laer ghaenya lawnmr-aq laer lawr. Aerkhawf nae-aq maqghae nya-eu jeq khawf jav mya lawr, aqgeu jeq nya maqya ler-eu laer lawr. Ngaq-euq gharduq nar heujeq lawr nae, daesar gar maqya ler nya lawr. Heujeq, heujeq lawr hawq dzaqdzaq-ir ngae maqaer nar, bof heujeq uqduq tanqnymr bae le ngae maqaer lawr, daesar ngaeq-eu khoer aqjeq dzeur nya ngaq gharduq nar lawr. Lawfgha-eu tersar khoer lawr, lawfgha-eu lawr. Tersar khoer baqmaf purjeq-aer uiqler nar beu, ur laer dawq dzaqdzaq yawmyaq, โอเค ไม่ชอบตรงนั้น โอเค Nar nawr lawr nae. Ngaq nar, ngaq bae nar Miqyaer jaceuq ngae gar bae sarsuq ni yawf-awr jawr tov-aer gar maqya nya. Miqyaer yawf maqbaw. โอเค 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 ก็คือไม่มีส่วนร่วม Aqcawq naeq-aer maqmi ส่วนร่วม gar dur mirnae lawr lawr nar, nawr lawr nae. Ngar jir-euq teulof-aer aqnyir kanqtser luf mae lawq. Miqyaer jaceuq ngae, Miqyaer jaceuq ngae sarsuq yawf nae, Miqyaer jaceuq-aer tiqjeq-aq, aqnirmaf gar nyae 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 yaq jaceuq ghawq nar Miqyaer yawf-anr nuikhanr shir-a lawq lafkawv taev taev. Aerkhawf ni, aerma yawqghaq yawq-aq, sarsuq ni maqnur maqyawq lof-aer teulof-aer lafpyaeq pyaeq taq nae, arlawq, ok, ok. Mirnae teughaq teu, teughaq teu aqjeq mirnae aqjeq aermawf nga aernar, ngaq-ha maernmr yar aqjeq par, aqjeq yapar nga laer, teugar haw, teugar รายการ teugar bae haw-awr yawqghaq yawqnavluf jir aernoeq naeqlaf laer teulof aernaeq mawf mya lawq la. Heujeq aqyuif aqnyir deuq nymrcif bi aer-eu heu nar, yaerdawq khawqnymr yawjeq navluf muiqjir mae laer aer-eu maqngeur, aerkhawf yawmaf jir ni maqya ler jeq khawf jav mir-a lawr arlawq. Aermawf nar beu mi, soeq aer lof-aer zaqtir tiq ghaq nae jawr mirnae, ur tersar lar laer jav mae taq ya uiqler nar, ถ้ารวมตัวคือมีเสียงแน่นอน Nar, car-awr jaceuq teu ghawqmya yamq jav mirnae, khar uiqler ngae car-awr jaceuq gar nae danqbae mirnae lawr arlawq. Yaerdawq khawqnymr nar, jair teu tiq hmq ma arlawq, โฟกัสหลัก laer aer nga arlawq. Miqyaer-anr car-awr jaceuq, car-awr jaceuq dawq teugar arpyar daqtaq-awr nae arlawq, laeqhmq jir ni ghawqmya pov laeqhmq le arlawq. Jawrnan ngae nan sheuqghae gharduq maqaer, วันศุกร์ ngae nan sheuqghae gharduq maqaer lawr, มีการเตรียมก่อนล่วงหน้า ซ้อมก่อนล่วงหน้า laer heulof-aer janr ma arlawq. Nar teu ngae, saqdaef saqnar maqanr ni jawr-eu deuq khawf jawrla heugawr aermawf nya arlawq. Car-awr jaceuq ngae saqdaef saqnar maqanr nar nar, heumya taef maqngeur-eu paq. Aerkhawf ni aqyawfmaf ma laer khar noeqdov lar-eu jeq aer mir-a lawr. Uqshawq paw yawnaf-anr turgar khawf ni ghawqmya ghaq maqya ler ya arlawq. Nar, dzardzaq-anr khawf ni-aq, yawqha noeqlof-aer maqya dzaq mirnae ghawqmya ghaq maqya ler ya. Nar, naqgaq khawf maqya zmq mirnae, nar nawmaf yaqkhaq ya baw mae-a leu. Maqya baw-a arlawq. Yaqkhaq bur miqdaf jir ni maqya ngaeqcawq-ir mirnae, haeq heulof ghae-eu ghawqmya jeq nyaef suf lar la arlawq. Teumirnae aermawf-eu nar, aqyuif aqnyir deuq, nymrcif bisiq bigaq ma lawr. Nawq-euq zaq nawq-euq aqyuif aqnyir yaerbof dzaw le ma laer nar, heulof-aer yanrtaq khoftaq heulof jav nga de laer jir bisiq nya jeq pyeuf ma lawr arlawq. Teumirnae aerkhawf ni-aq, daefzir lawrnaeq-awr tiqtiv Miqyaer nae maeqnaeq-awr, saevdzeuf aqlawq lawr parlar luf gar yamawr ngae nuikhanr shir nya arlawq. Yaerdawq khawqnymr yaerbof dzaw le-awq de laer kurcawq ma arlawq. Yawshaq khawf jav, yawsar khawf jav, yawbyawq khawf jav, shar shaq-aer ghae aryamq khawf jav taef-a. Maqmr coer aryamq khawf jav taef-a. Aerkhawf yawqyamq navluf-eu lafkhoer Miqyaer jawr nae sheuqghae luf mae. Aqmeq. Aqmeq. Nawmaf smrma khawf ghaq bif ma. Gardzaq garkawv iqnan taef yamawr maqnga. Dzar nyiq khof yajawr tsafle nga siq, smr khof laer aer-awq lawr. Yajawr tsafle nga siq lawr arlawr. Teumirnae kharpuq kharmawr le-eu jeq Miqyaer ghaq-anr ghoe-awr nae aqdui pyaq ghaq ler ma arlawr. พี่หนิงเนาะ พี่หนิงบอกว่า ค่อยๆ ฝึกไปค่ะ พระเจ้าเสริมกำลังทุกคนค่ะ ขอบคุณนะคะ ยิวขอบคุณมากๆ น่า เจษฎากร ขอให้มีเป้าหมายที่ชัดเจนแล้วจะรอดครับ มีเป้าหมายที่ชัดเจนแล้วจะรอด อาเมน มีค่าใช้จ่ายมากไหมครับ ทั้งสามคนไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ หมายถึงว่าส่วนตัวนะคะ ถ้าหมายถึงค่าใช้จ่ายในค่าเรียน dzawpoeq dzawkawv laer aer ngeur nar, ต่อปีเนี่ยเป็นค่าเทอม 7,000 นะคะ ค่าเทอมต่อปี 7,000 แล้วก็เรารับการสนับสนุนนะคะ ถ้าใครสนใจที่อยากจะช่วยเหลือ ยังไงก็ติดต่อมาได้เนาะ แต่ถ้าพูดถึงในเรื่องของค่าเทอม ค่าหนังสืออะไรต่างๆ ค่าเทอมเนี่ยต่อปี 7,000 นะคะ สำหรับเต็มเวลาเนาะ ถ้าเป็นรายเดือน ABS 3 เป็นปีละ 3,000 ABS 6 ก็จะเป็น 2,500 อย่างนี้นะคะ รายละเอียดสามารถถามมาได้ในทุกๆ รายการที่เราได้เจอในแต่ละคืนนะคะ หรือติดต่อมาที่ ngaq bae lawr dawrcoeni khawf ngaeqcawq lef nya mae de arlawr. Burgaq Mayeu เชื่อว่าพระเจ้ามีแผนการที่ดีสำหรับเราทุกคนเสมอค่ะ อาเมน พระเจ้ามีแผนการที่ดีสำหรับเราทุกคนนะคะ Aryamq khawf jir le-eu aryamq khawf tsaqlar duidui ngar aqyuif nyir deuq de arlawr. Teumirnae laqkhaq caer nya arlawr. Nymrcif ngamaf naeq-aer 40 ghaq dzaeqni jawrluf ngaq de lor nga. 40 กว่าคนเลยนะคะ สวัสดี 40 กว่าคน แล้วก็ใกล้จะจบแล้วเนาะ Aryamq khawf jir keuvlar nga arlawr. Teumirnae uqshoe aer-eu lof-aer paraer pov mar siq arlawr. Aqma-euq yawbui bala heusiq lafkhoer วันที่ 12-anr nae danqbae-awr 12, 13, 14, 15-anr keuvni jav nga arlawr. Teumirnae yawqghaq navluf oe-awr nae tiqkawv lof-aer yaerbof dzaw tafle-awq laer kurcawq ma de arlawr. Aqma-euq yawbui lafkhoer arlawr. Aqma-euq yawbui-anr aqda deuq oe nya mae laf lar nmr tiq ghaq narhaq maqjawr paq lawr. Arlawr, ไม่น่าจะมีใครถามเนาะ Aerkhawf ni-aq aqma-euq yawbui nar beu aqma deuq laer cawqcawq taq mir-a lawr. Teumirnae aqma deuq-or maqngeur nar khawf aqbur deuq-or yawqghaq navluf-anr kurcawq ma yaerbof heugar tiqkawv lof dzaw tafle-awq laer lawr. Arlawr, smq nan aryamq lafkhoer kaf nyiq kawv tiqkawv nar yaerbof dzawzaq yawqghaq navluf-anr aqsur-aq nuima keuv nya laer ABS 3 6 lafkhoer bala tiqsiq pov dzaw le mawf nar khawf ABS 3 laer jav mae. Ngaq siq bala-anr danqbae ma arlawr. Nar ABS 4 tiqbyan tiqlof lof dzaw mawf nya laer ngeur nar khawf ngaq siq bala-anr danqbae ma heujir ni arlawr. Teumirnae yawqghaq navluf-anr kurcawq jeq pyeuf ma arlawr. Tiq ghaq tirghaq tsafgaq tsafgaq-aer tiq ghaq tirghaq bi aernoeq mawf mir-a arlawr. Heu gharduq อยากจะให้ประชาสัมพันธ์ต่อไปนะคะ Teumirnae aqdui pyaeq-aq yaghawq-aer aryamq tsaqlar nga arlawr. Teumirnae hae guiqlanq shar ma arlawr. Ghaq yalar mir-a de miqcur pawcaeq jeq arlawr. Ok, aqduimaf tersar lawq lof-aer guiqlanq shar ma arlawr. Aqjeq gharduq nga aernar, nymrcif heugar lafkhoer nar guiqlanq shar caw-eu tiq ghaq maqaer lef taq nga. แต่ว่าเราจะอธิษฐานเผื่อค่ายสตรี Aqjeq aqma yawbui heu gharduq khawf ngeur nar yaerbof dzawzaq deuq gharduq khawf ngeur nar gar hawluf-eu yawqghaq navluf gharduq Miqyaer-eu nuisar of-eu guiqlanq yawdzanr tiqbyan tiqlof zani laer tersar lawq lof-aer aqduimaf guiqlanq shar ma arlawr. เดี๋ยวเราอธิษฐานด้วยกัน Aqda Miqyaer-or guiqlanq huiqma nymrcif haeq ngamaf yaerdawq nav sardawq ghof aryamq lafkhoer ngamaf oeq ghaq-anr bae nawr yawmuiq-aer sheuqghae naeqlaf-awr, yawqha nae laeqhmq laf-euq yawqha za-euq ghaq yaerbof ardeuv zmq-anr nae ghaq yabif-eu Miqyaer-or guiqlanq duidui mir-a. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or de haeq aqnyir aqyawfmaf smr ghaq khoertav khawf nawr jawr nae par sheuqghae naeqlaf-awr siq. ค่ายสตรีที่จะถึงนี้ ขอพระเจ้าทรงจัดเตรียม ขอพระเจ้าทรงนำ เพื่อทุกคนที่ได้มาจะได้รับพระพรที่มาจากพระเจ้าทุกคน Miqyaer-or, yawqghaq navluf ghaq zanya ni nawr sheuqghae naeqlaf. Haeqgar jawrluf-eu รายการ lafkhoer jawrluf-eu yawqghaq navluf khoertav khawf Miqyaer-or nawq-anr nae oe nuisar of-eu jeq, laqkhaq caer-eu jeq, guiqlanq yawdzanr tiqbyan tiqlof nawr bifnaeq lawr. Yaerbof dzawzaq ghawqmya ghaq zirdaq mawf-eu yaerbof dzawle ni khawf Miqyaer-or nawr gar mr naeqlaf, nawr sheuqghae naeqlaf. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or guiqlanq huiqma nymrcif-aer yamq Khoerpov aqkaq Kalizaq armur gharduq khawf ngamaf noeqkeuv mir-a. Miqyaer-or haeq aqdov gaq khoerpov aqkaq Kalizaq armur gharduq guiqlanq shar caw naeqlaf laer aer-eu lof-aer Miqyaer-or yawmaf Kalizaq armur aqjeq byov pyeuf-eu lafkhoer khawf nawq-aq laf teu jir-awr nawr jawr-awr nae sheuqghae naeqlaf. Nawq yawshaef khanqsaer bidov lar lawr. Aqda Miqyaer-or haeq ngamaf noeqkeuv ma. Aqnyir aqyawfmaf smr ghaq gharduq khawf Miqyaer-or nawr nuima tsaq nuikhanr shir-eu jeq aqyawfmaf smr ghaq-anr nawr bijav-awr nae arsaq saq gar keuvni Miqyaer-or nawr zmq naeqlaf. Khoernav maqtser ค่ายสตรี gar keuvlar laer ghae-eu aqma yawbui heu lafkhoer khawf nawr zmq naeqlaf. Hawr-eu ngaeq ngamaf yagaq-eu khoerpov aqkaq Kalizaq armur, barpov aqkaq Kalizaq armur lafkhoer Miqyaer-or haeq aqyawfmaf-euq Kalizaq armur gharduq guiqlanq shar caw naeqlaf laer aer-eu lof-aer, aqgeu jeq aqjox par pyeuf lawr khawf Miqyaer nawq-aq lanq-a naeq ma. nawr jawr nae nawr sheuqghae-eu Kalizaq armur bipyeuf lawr de. Khoernav maqtser haeqgar hawluf-eu yawqghaq navluf-eu khoertav nawq-anr nae oe-euq guiqlanq yawdzanr nuisar of-eu jeq tiqbyan tiqlof nawr bifnaeq laf. Nymrcif aryamq Miqyaer-or nawr zmq naeqlaf-eu mirnae guiqlanq huiqma. Yeqsur Kali tsawrmyanr-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Guiqlanq huiqma arlawr. Or, kiq ma Miqyaer bosav de. Aqmeq. Yawqghaq navluf-anr guiqlanq huiqma arlawr. Nymq-mr keuvni ngamaf naeq-aer 30 ghaq dzaeqni jawrluf nga siq arlawr. Teumirnae heugar nae nar ngamaf yaghawq-aer aryamq pyeuf nga arlawr. Aqyuif nyir deuq nymq-mr ประชาสัมพันธ์ uicuiv cuiv haw-awr nae arlawr aqduimaf arsaq saq-aer ma arlawr. Teumirnae ngamaf oeq ghaq nar ghawq-ir tawq ma de. Yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav luf-eu arlawr. Aqyuif nyir deuq สวัสดีค่ะ Miqyaer bosav luf-eu arlawr. Anr nae aqdui aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr aqma yawbui-anr tafler-awr nae bisiq biga uqtaf kurcawq lar-euq ma. Nymr heugar keuvlar-eu 2 siq bala-anr ghaq 13, 14, 15-anr aqma yawbui jav ma. Yawbui heu aqgar bui nga laer ngeur nar haeqgar yaerdawq khawf nymr-anr bui ma. Tsuif nuikhof-eu garkawv uqdzan nar, tur-awr yawshaef bya-awq laer taq-euq ma. Yawshaef bya-awq laer aerngae, heu aqdui yawqghaq nav yawmuiq jeq mr mawf mir-a. Aerkhawf ni aqduimaf maqmr nya jeq jav nya lawr. Aerkhawf ni haeqgar yawbui heugar aqdui Miqyaer gar mr zaq ghawqmya ghaq-anr ghoe-awr nae, aqdui yawshaef bya-awq guiqlanq pyeuf-awq laer heu yawqha daefzir-anr maqaer, yawqha-euq zawf-eu jir-anr yawshaef bya nya guiqlanq pyeuf nyani maqaer, Kalizaq mur-anr guiqlanq pyeuf nyani yawshaef bya naeq nyani maqaer, yawqha aqyuif aqnyir jawqlawq jawrlawr jawr-eu tsawrhaq deuq-anr yawshaef bya nyani, guiqlanq pyeuf nyani, yawmuiq jeq mr nyani, aqyawf-aer janr-awr nae yabya naeq nya zaq mr naeq nya-eu nga laer yawqha daefzir-anr nae mrdov laf nyani gharduq, iqgar yawbui heugar aqoe-awr nae tiqkawv lof-aer dzawgeuf le-awq laer, tiqkawv lof-aer dzawgeuf ma laer khawf kurcawq jeq pyeuf ma arlawr. Aqdui aqma deuq-anr nae zaqmiq aqbur yawqghaq navluf-anr yawbui heugar oe-awq. Ghaq 13 ngae nan, naqliq 8 laf khawf-anr nae naqliq 12 laf-anr keuvni tsawrmyanr dawv-awr, khoergar nae nar aqduimaf hawq dzaq-awr, hawq heubymr nar aqduimaf irkanr nae laeqhmq-awr nae oe ma. Aqjeq mirnae lor nga laer ngeur nar, aqduimaf armyav ghaq oe-awr nae, aqyawf-aer awqnyoer janr-eu khoer khawf ni, aqyawf janr nar tsaqler-a laer khawf maqsiq nya uqtaf, nar aqduimaf tiq ghaq tirghaq khawf cawqcawq taf mawf-eu mirnae, dzaqbyawr hmq tiqjeq cur nae tiqkawv lof dzaq tafler-awr cawqcawq taf-eu jeq pyeuf ma lawr. Heugar nae nar naqliq 1 laf-anr danqbae-awr nae parbui tsaf lef ma. Yawbui heu gharduq nar, aqma yawbui heugar oe ngae aqdui aqjeq ya laeqhmq le nga laer ngeur nar, tiq arbui hawr nae uqghmq hawr nae javghaq javlur lawr. Nar nyiq jeq tiqjeq nar, pyur 300 baf aqdui dzaqpoeq dawrpoeq heugar heumyav nan yadzaq-eu gharduq pyur 300 baf laer za laeqhmq le-euq mae. Mirnae yawqghaq navluf-anr aqma yawbui heugar oe-awq laer kurcawq ma. Yawqghaq navluf khoertav Miqyaer bosav de. Shar tersar nar ngae, nymrjir-anr byaev ya-awr nae, ngar taelar-euq ma. Nawr nuima-anr tsaqni, poer-awr nae geur-eu jeq, ngar nawr lawrnaeq ma. Ngaq-euq nuima nawr lawrnaeq ma. Shardawq nar maqtser poer-eu jeq, nawr ngaq-euq nuima-anr za mawf-eu mae. Nawr mawrlar gar taef haw maqngeur. Ngaq lafkhoer haw-anr le-awr nae, ngaq nuima-anr hawmawr luf-eu mae. Ngaq nawr ngar dir uqduq tanr-eu nuima nae, ciqpoeq ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Ngar nawr ngaer-euq iqbax-anr pyaeqnaeq laf, nawq taef ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Yawmuiq jawr dzoeq-eu Sanqpaq khoertav Sanqpaq, nawr zawr huiq-awr muiq-eu mae. Ngaq nuima saflar, ngar khar daef-eu khoerkeuvni, nawq taef uqduq tanq ma. Ngaq nuima nawq-anr lawrnaeq ma. Shardawq nar maqtser poeq-eu jeq, nawr ngaq nuima-anr za mawf-eu mae. Nawq mawrlar gar taef haw maqngeur-aer, ngaq lafkhoer haw-anr le-awr nae, ngaq nuima hawmawr luf-eu mae. Ngaq nawr ngar dir uqduq tanq-eu nuima nae, ciqpoeq ciqgor nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Ngaq nawr ngaer-eu iqbax pyaeqnaeq laf, nawq taef ciqgor nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Ngaq nawr ngar dir uqduq tanq-eu nuima nae, ciqpoeq ciqgor nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Ngaq nawr ngaer-eu iqbax pyaeqnaeq laf, nawq taef ciqgor nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Nawq taef ciqgor nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur.